hermoso. Pasarán generaciones para dejar de recordarte. Yo te admiro tus canciones, también como las cantaste. Castellano, qué bueno baila usted. Castellano, qué bueno baila usted. Muchos te han cantado venir con respeto y simpatía, unos con sinceridad y otros con hipocresía. Yo nunca te vi en persona, como la gran mayoría, pero al cantar tus canciones siento lo que tú sentías. Castellano, qué bueno baila usted. Castellano, qué bueno baila usted. Chispita! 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 Tânia? Brenner, sim, sou Tânia. Por favor, ajuda-me. Mas o que aconteceu? Se la levou a Lucha. Se la levou. Sua filha? Eu não tô acreditando o que tá acontecendo. La raptou a Lucha. A raptou a minha. Sua filha? Te necessito. Eu vou conseguir. Calma, calma. Fique calma que eu vou pegar o primeiro voo e eu chego aí. Não sei o que fazer. Bruno, o que hago, Bruno? Faz o seguinte. Chama Pimbacaia. Pimbacaia? Maravilhosa e que conhece toda a região e pode te ajudar a encontrar tua filha. Onde vive? Onde vive? Onde está? Ela vive perto de Saragossa. Saragossa? Saragossa? Ela, chame a ela, ela pode te ajudar porque ela conhece toda a região. Saragossa, dá-me o telefone, Breno, dá-me-lo. Sim, beijos, beijos, já estou indo pra aí. Dá-me, dá-me o telefone. 1267-1425. Espera. Já. Ah, por favor, Breno, vem cá, México, por favor. Sim, eu já estou indo, calma, fica calma. Liga para a Panacata que ela virá. Grazie. Lupita. Sì, cosa vuoi? Sono io. Lupita, ti necessito. Tu sei l'amica di Breno. Beh, sì, sono l'amica di Breno. Sono l'amica di Breno. Bene, mi hija se la llevó. Cosa vuoi? Cosa se la llevó, te necesito, Lupita. Chi? Necesito que te la encuentres. Ma sí. Sí. A Lucia? A Lucia. A Lucia, vieni, vieni.
qua, vieni, vieni. A presto. E aí? O que aconteceu? Breno. O quê? Breno. Amiga, Breno, amiga. Estábamos paseando, Breno, y de repente desapareció. ¿Cómo estás, caro? ¿Cómo está el viaje? ¿Bien? Allora, dobbiamo respirare tutti. Ah, sì. Lei ha trovato questo amuleto. Non è buono, non è un buon auguro. Questo amuleto è di Lielushi. Io non sto intendendo nada, ma... Io vou ajudar. Como digo en español, español. Este amuleto es de los aluches. Sí, sí, sí. ¿Has capito? Sí. Los aluches bajan a la tierra. Bajan a la tierra buscando apareamiento, una mujer. No. Sí, yo no entendí nada, pero no. Vamos a procurarla. Vamos. Sí, porque si la tiene, la mata. Ah, sí, no, sí, vamos. No, vamos, por favor. Vamos, vamos. Alonso, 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 Luxo do borracho! Ai, vamos comemorar. Fumo quimba, fumo quimba. Ai, graça. Vamos. Graças. Gastar.